Dak neli Chokihola along sitame Kheroni along VGR lapen PGR alamthe aputhak non All Nilip Youth lapen gaonbura lapen kadokave rong arat do-an tame chorpraksi non chesong ponbomlo. Labangso along non neli nangpaklang ponbom. Ilitum Karbi Riso Terang alongle, methang angbong kechehang along, angtan pen kevang, lapen Bihari atumsi ilitum nangkethak dunji, lapen ilitum methang angbong kechehang along si alangtum kekham khe pen areng kepaso labang ke ilitum ning dun meme lapen ning tang meme alam, lapen labangso alongsi neli e kasupo tame ajo thekthe patuve pen message theklong pen neli ning rongpiklo. All Nilip Youth atum aphan nangtum asose achethe piding lang lapen asose rat aphan lapen khei aphan kangthur ponji aphan ahirjume neli hangpidunlo. Lasi neli kechunri ponji abang ke thihek pen alam ke ai dum nami apor ulang pasi labangso aning kekang ke bang butin along tame dureplo lapen apor ta kechari pon nangkepachokchedet pen apotsi pini ilitum methang angbongsi methang amatsi nepo along ta ne methangsi kore the chulik pe lang batai ne methangsi nepo alongsi jakong chohang nangkoklo. Setame asupo ke chohang rok jokpo nangji apotlo. Apo ke pi akove ke ilitum methang chihemphu longplot nangji apotlo. Neli methang ta hemphu lo apotlo. Setame ilitum methang apo along sako an chohor chom lang kore chulik pe lang batai ilitum ke Karbi Anglong Autonomous Council aphansi ilitum isi chipi nangkoklo. Pi pore pulo tangte alangtum pelam pele ram thekthedet pusi neli ning ha kipuji aphan ning ha. Lapen neli kipuji aphan ning ha. Pai chingkai de nangji la. Kalima kalang. Pini det kali non neli direct pen kipuji abang ke. Penap setame. Pini alangtum labangso meeting juje tik. Ilitum labangso se tailong kami. Aro teman angtan pen ladak pen masi hek lam nangpo. Lapen neli pini neli bara thang kechunri abang ke. Penap penap dik pen ilitum along tame do latum. Latum aphan tame ilitum kethak aphan areng paso pen mere latum aphan tame lam sam pen toijui nai pusi neli ke kemang alam do. Lam piding oi lam latum aphan kibi pasi kacho piji. Election! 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 Bihari dadagiri nosolibo! Dadagiri nosolibo! Dadagiri nosolibo! Go back! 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 No election! No election! No election! Youth Forum atum japonsi Kheroni along phelangpi, ilitum phelangpi pusi pupo Karbi pen ke, phelangpi kongpi along ilitum je no arong chipupe pin pen, political chipupe pin pen, bang adim kedo atum sitame Biswanath a-Karbi punon, Dima Hasao a-Karbi punon, ilitum khei tame khei Karbi ok isi vi isi po chingor pen ilitum aphan nang support dolo. Lasi ilitum dol along pin pen ilitum aphan protest bomlo. Je, pini alangtum kachingvai abang ke eviction resolution pusi pura po. Eviction pusi pura itum. Aku bisa bahasa nangai. Baju, labangso aphuthak kedong. Bihari dadagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. Bihari dadagiri nosolibo. Nosolibo, nosolibo. Khei kejong patang nama. Patang nang, patang nang. Khei kejong patang nama. Patang nang, patang nang. Khei kejong patang nama. Patang nang, patang nang. No election. No rest. No election. No rest. No election. No rest. Cholo, no, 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 no. Kita pun bagaimana? Tapi ilitum ase, Bihari ilitum kosonsi ilitum adim pen kita thur thekji ma. Ilitum kithari dopik lang. Non ke ilitum Karbi akhei atum ke lahelo isi kechokche. Methang pen si kedang lok. Laso alam ilitum kadokave ta chini people kechokche pulote. Ilitum chiniye. Ilitum chini ra je ilitum Bihari dukan dak ko ilitum hadak si dada ajat ubo chuman nangji ilitum kat dukan parjat si Bihari dukan si ilitum chuman nangji. Tangte kopi pulo pini arni ke Bihari atum si ilong nangdodun chot atum si ilitum aphan nangketheng nangkechok pute nangtum ning sama ra atum. Lam do ilitum pilo kachesong nangji nangtum chini ma. Lapu te ilitum khei pu te pini pen chenglok, pen kevangji an, ilitum dhorom, lapen lake a-Hindu, a-Christian lapen kaprek kaprek asong, laso akhuri chipupedet ra, ilitum kaiketa Karbi ke Karbi ke. Ilitum neli barak ta kaiketa kachinghonsi kenangsot. Lapen ilitum isi lo te dak Bihari ta plung unlo, Bangali kaprek kaprek kajati ilitum kiplung unji ajakong do. Lapen ilitum ladak dukan puno najan ladak bang nangkechipi do, ilitum ladak si tangka thon nangpo, thon nangpo.